Kua taka iho te matakoi o te toki a te ture ki runga i a Wī Derek Huata mō te tūkino tamariki i te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. 11 katoa ngā whakapae i runga i a Huata i te Kōti ā-Rohe o Ahuriri, ētahi mō te kōwiri taringa, whana, patu ki te ine me te whiu tūru. Ahakoa kāre ngā whakapae e whā i hāpaitia ake e te rōpū whakawā, e whitu i whakaaetia atu e rātou. I toko ake ngā mahi tūkino nei i te tau 2008, i a Huata e whakaako ana i te kura nei. E whitu, e waru tau te pakeke o ngā tamariki i tūkinohia e ia. I tū rātou, ētahi o rātou ki te whakapuaki kōrero taunaki i te hui whakawā i a Huata. Hei tā te rōia whakapae, ahakoa te kī a te rōia o Huata he hīanga nō ngā tamariki i patua ai rātou, kāre tonu i tika te mahi i mahia e ia, ā, hei te otinga ake he tūkino kē. Hei te marama o Haratua, puta mai ai te whiu.